Syalom ma di hita saluhutna, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Hata ni Debata di hita di bagasan na saminggu on i ma sian Psalmen bindu 124 ayat 1 ro di ayat 8. Dohot topik pangurupion di hita di bagasan goar ni Debata, atau pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan. Hamu angka dongan na hinaholongan, adong sada barita na masa di sada punguan di tonga ni huria, borhat ma mardalani toho di ari holang laho menikmati alam semesta, keindahan alam semesta, huroha laho ma nasida mardalan marmobil, di tonga dalan na lurus i, tompu ma mobil nasida nyendat, dung i dipapinggir ma, dipareso supir i ma, sasintongna ndang adong masalah. Ndang pintor deleng na masa i, di jolo nasida tompu ma rumpak sada hau na balga di tonga dalan, mangambati pardalanan nasida. Ujungna malua ma nasida sian paramaraan. Sundat ma nasida laho manopot sitopotonna, dung i mulak ma nasida mamujimuji Debata ala malua nasida sian parmaraan bolon i. Di hamu angka dongan, tontu adong be do di hita pengalaman rohani rap dohot Tuhanta. Hira songon i do kesaksian ni parpsalmen on, molo so Jahowa mandongani bangso Israel, tontu ndang mangolu be bangso i. Jala ndang adong be penerus na mangolu sahat ro di tingki on. Taboto do, ia si Abraham dohot si Sara jolma na hol do nasida, jala ndang marendang. Alai ala ni asi dohot holong ni roha ni Debata tu nasida, dipamasa ma sada halongangan, gabe tubuan anak ma di nasida. Songon i nang si Jakkob, tingki masa liat poti di huta nasida, gabe bungkas ma nasida tu Misir, ala disi adong sipanganon. Jala dipangke raja Misir ma si Jakkob gabe haposanna, naposona, petinggi, pejabat di negara. I pe ala holong do roha ni Debata, gabe adong ma bangso i sahat ro di tingki on. Di hamu angka dongan, nang pe gabe hatoban pinompar ni si Jakkob di Misir, ala ni torop do, dipasupasu Debata do. Ala ni toropna, gabe mabiar ma Raja Parao, marsangkap ma ibana laho mambunu nasida. Dipillit Debata ma si Musa laho mamboan ruar nasida sian Misir, dung jolo gabe buronan ibana ala dipamate halak Heber. Dung i dipusa ibana ma halak Misir i. Leleng ni 40 taon nasida di pardalanan laho tu Kanaan, godang do hamaolon niadopan nasida. Apalagi marborang nasida dompak bangso na bolon hatiha i. Alai boi do nasida sahat tu huta Kanaan. Didongani, diurupi Debata do nasida. Sudena i molo so Jahowa mandongani nasida di Laut Rara, nunga diaophon laut i nasida, alai boi do nasida taripar tu ribariba ni laut i. Sudena i ala ni kemahakuasaan ni Debata na mamboan bolan laut i. Mardalan bangsona i, malua ma nasida. Jadi ndang adong ala ni gogo, hamaloon, hapistaran sian bangso i nang si Musa na mamboan bangso i. Alai, ala marhuaso do Debata di angka jadi-jadianna, tuk do gogona, molo nunga marsangkap Debata di angka jadi-jadianna, dohot di angka hatana, sai naeng saut do. Di hamu angka dongan, sian sejarah nang pengalaman ni Raja Daud, dipaboahon do bahwa pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Ianggo pangurupion di hita di bagasan goar ni Jahowa, sitompa langit dohot tano on do. Hanya karena Tuhan saja penolong kita. Songon i ma nang ngolunta on. Molo so Debata mangaramoti jala paluahon hita sian gomgoman ni angka dosa, nunga tibu hian hita ripason ni Debata sian jolona. Tuhan mau berpihak kepada kita dengan memberi Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita Yesus Kristus. Asa unang mago ganup na porsea, asa hangoluan saleleng-lelengna di Ibana. Dilehon turpuk on do tu hita pos ni roha, i ma na mandok pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Ndang Debata na abal-abal, ndang Debata na ecek-ecek, alai na marhuaso do Ibana, ndang adong na so tarpatupa Debata. Dia selalu membuat keajaiban dalam hidup kita. I do umbahen ganup adong parpunguan di huria, sai dipungka do marhite-hite goar ni Debata Ama, Anak, dohot Tondi Parbadia. Boasa? Ala i do pengakuanta, ala i do hagogoonta, ala i do pertolonganta. Hanya pertolongan Tuhan semata apa yang terjadi dalam hidup ini. Molo nunga tajou goar ni Ibana asa sude nasa na taula ingkon di bagasan lomona do. Songon na nidok ni sada ende na niendehon ni Citra Skolastika, pertolongan-Mu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Di saat aku tak sanggup lagi, di situ tangan-Mu bekerja. Ende on laho mangalehon sada kepastian di haporseaonta, ia pangurupion na sempurna holan di bagasan goar ni Tuhanta sitompa langit dohot tano on. Alani, tapasahat ma sude nasa ngolunta tu Ibana, ai Ibana do mangarajai hita. Amen.